Wa mir näischt maachen, da wäert et esou weidergoen a Lëtzebuergesch wäert lues a lues ëmmer méi verschwannen. An engem oppene Konkurrenzkampf tëschent Sproochen, an deen hu mer hei am Land, setzen sech déi Stäerkst duerch, an dat ass nun emol net Lëtzebuergesch. Ausser d'Politik gräift an an dëse Konkurrenzkampf, wéi et jo och deelweis gemaach gëtt. A wa mir hei wëllen, da kënne mir eppes maachen, fir eis Sprooch ze erhalen an hir erëm déi Plaz ginn hei am Land, déi se verdéngt huet. Dat ass eise Choix heibannen a mir si verantwortlech, ob eis Sprooch sech erkritt oder ob se weiderhi verschwënnt. Als adr wëlle mir iwwerall, sou wäit ewéi méiglech, eis Lëtzebuerger Sprooch benotzen, an dat ganz einfach, well et d'Sprooch vu Lëtzebuerg a vun de Lëtzebuerger ass. An eet elo ee kënnt a seet, Dir hutt eppes géint aner Sproochen, nee, mir hunn näischt géint aner Sproochen, mir hunn näischt géint Däitsch, Franséisch, Englesch an aner Sproochen, mir wëllen awer eis kleng Sprooch, déi eis um Häerz läit, déi wëlle mer hei an eisem klenge Land erhalen, net méi an net manner.